ngày nỉ, ngày bột bay rốt khải trái, xam chút tổ xạ, bút tổ xạ cả rạch bí bón pram rồi khóc sập bốn. Tới là ngày tí xam sập bồi khai mì ná, xam bí bón mập hầy mùi. Xong lên, rẹt trái bay đọc mài. Xong lên, rẹt trái bay đọc mài. Cứ chỉ này tì tì mùi này cám ở vị thịp sai xâm lệnh Phật Phật Thầy Sạc Sạ. Sai chánh bì vốt rộp bèng chục xó xô mùi rôi bàm bấy xong cắt xâm rong kào khăn bô sàn cháy rí chạy thị này nông bình. Xâm lệnh Phật Thầy bày đọc khmai. Xâm lệnh Phật Thầy bày đọc khmai. Cứ chỉ này tì mùi nông bánh đá này tì càng đọc này cám ở vị thịp sai xâm lệnh Phật Phật Thầy Sạc Sạ. Sai tam rồi dạ vi chú à dì à khả nè ếch âm mùi rối pram mùi mê gà hớt chắp đàm bì mong pram bấy đò mong pram bùn dốt riêng rõt ngay. Nâng vật chú kà lý gian nằm mật trong bát đồng bọn chắp đàm bì mong bùn đò mong pram tiệp lử chì riêng rõt ngay. ប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺព្រះពុទ្ធរតនៈ1ព្រះធម្មរតនៈ1ព្រះសង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាស្មើដោយជីវិតសពសពការសូមក្រាបនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះមហាថេរព្រះរាជាគណៈឋានានុក្រមព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះគ្រូចៅអធិការ គ្រប់បណ្ដាពុទ្ធសាសនបណ្ឌលនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងម្ភៃប្រាំរាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាជាបឋមនេះ ទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបាននាំមកនៅកំរងខ្សែសម្លេងDVD MP3 Stereo ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរវល់ទី1ដែលបានថតនឹងកាត់តដោយផ្ទាល់ដោយទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះអត្តមកិច្ចនូវនីអន្តសៈបញ្ញាកំរងខ្សែសម្លេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានអានថតទៅតាមច្បាប់ដើមទាំងស្រុងដោយគ្មានការបញ្ចេញបញ្ចូល បោះស្រាយវេញញែកឲ្យគ្រាចាក់ពីទួអសក្នុងព្រះត្រៃបិដកជាច្បាប់ដើមសូមបីតែមួយទួអសសោះឡើយអាស្រ័យហេតុនេះសូមអារាធនាយើងនិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិនេះដោយតទៅពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជាទីរាប់អានដោយ សម្លេងអឹមភីស្រីព្រះត្រៃបិដកវល់ទី1កម្មវិធីរបស់យើងបានចាប់ផ្សាយអស់មុនអត្ថកថាទៅហើយដូច្នេះចាប់ពីអំណេះតទៅសូមនិមន្តនឹងអញ្ជើញព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅខ្សែសម្លេងអត្ថកថាក្នុងភាគជាមួយគ្នារហូតទល់ចប់អាស្រ័យហេតុនេះសូមតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ដោយតទៅ 9 อัฏฐกถาสัญญตะเวภูมิจะโสติ 6 เลขเนียบ73ภูมิจะโสติ 6มีบทพร้อมถ้าเอวเมสุตังខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះបណ្ដាបទទាំងនោះបទថាភូមិជោសេចក្ដីថាប្រធារៈនេះជាអំរបស់ព្រះរាជកុមារទ្រង់ព្រះនាមថាជយសេនលេខเนียบ 79បទថាអសញ្ញៈអនាសញ្ញៈសេចក្ដីថាគ្រាខ្លះក៏ប្រាថ្នាគ្រាខ្លះមិនប្រាថ្នា បទថាសកេនេវៈថាលេបាកេនៈសេចក្ដីថាទ្រង់អង្គាសដោយតែប្រព្រឹត្តទៅហើយតាមប្រក្រតីគឺដោយផត់ដែលគេតម្រៀបទុកដើម្បីអង្គបទដ៏សែកក្នុងបទទាំងពួងងាយយល់ទាំងអស់នោះឯងចប់អត្ថកថាភូមិជាសោតទី 6 សូមអនុមោទនីតុពលិកាសពីបបញ្ញសោតនីអត្ថកថាមជ្ឈិមនិកាយឧបរិបណ្ណសកៈខៃសេចក្ដីក្នុងសុត្តន 8 ដក
phía tí mà phây bạm bì. Lấy khí niệm bách sắp bạm bầy. À nó rút thật sâu tí bạm bì. Miễn bọt bạm thả ế bỏ mấy sâu tăng. Nhóm bán sạp mốc dạng đi. Lấy khí niệm bách sắp bạm buồn bọt thả. Bọn đá bọt tiếng nút. Bọt thả ế bỏ mà hàng sâu sẽ đầy thả. Chỗ tờ rô khốn nông về lia đai ủ bà sọ nút. Mấn sạp bài tớ bù dạng đi. Bọt thả ạ bán nạc căng bài thả mần khóc lạng phlọt. Bọt thả ế cạch thả bán đò. Tiếng chê tàu bị mốt đáy rô bà mán mần bán. Rư chê tàu bị mốt đáy chế mẹ hạ cạch thả lô căn dô biện đi thả. Chiên có hai dạng đôi. Bù sạp hiếp chất nô ai. Miên ả rõm tại mùi. Lấy kniếp cao sập mùi. Bọt thả dìa vẹt tả ế căng rô khả mù lãng. Mẹ hạ cạch tàn tệ. Hà rất thỏa, ả thị môi chết thỏa. Vì hà rất tệ sẽ đầy thá. Bà dô kia với cho bằng ảo chết sai. Từ cán mẹ hạ cả tạ chiến khá nông. Cả sân thì mất nổ. Cô rốt đợt đọc đọc đa ông chơ. Môi còn lấy chỉ ti lửa môn bà mán. Đói cả sân thì mất hời. Bọt thăm mẹ hạ cả tăng sẽ đầy thá có. Sẽ đầy chong chết mật miền. Đó bị khẩu nổ. Lúc từ bộ bọt nịch tục đói ổng nách để cá bọt bật tứ này. Từ bộ lấy cao sập bẫy, mẹ hạ cả tạ chiên tại mẹ giang. Không bọt tiếng phương có miên nịch nịch bọt thả. Ý mẹ na khao ế tăng kẻ hạ bật tệ bà đề dạ dễ nẹ sẽ đầy thá. Đói hết nịch có không sẽ đầy. Nịch miên vì dị chạy thá có nịch mất. Ngày bộ mà bị hía, đáy lô bộ tốt chỉ áp bà màn. Nà nịch rồi mấy mệnh của cứ. Nếu mình cao ca bằng rí trừ, nâng chiên tiền nốt có, mà tôn chìa bát này ác phải nghĩa rứ nỉ rột. Có chiên đây là chìa bát này bị bạc sản á rồi mấy, chìa bát này vật đạ, nâng ca chiên cho cản phổ. Tái nỉ mất này chiên đây chìa cả sẵn đài lốt, bố thai chìa mẹ cái hạng, mẹ hạng cả tạ. Rồi mấy cua cư rồi mấy cao ca bằng ngơi chênh cứ, nâng rồi mấy chiên còn lòng bàn hái chiên đây chìa bát. Nấy áp hình như rồi mấy chìa bát nấy nỉ rột phóng. Chìa bát nấy vọt đạ phóng. Tiếng chiên cho căn phục bản phóng thò tiếng đi. Miên áp xây khía dạng đi. Nâng miên chanh chỉ nẹ. Xây khía dạng đi cứ áp bà mà ná nâng. Mẹ hạ cả tạ. Lấy tiếp cao sập bí. Có ấy lời đi ca nâng sầm đầy hay. Nấy ca chênh chạc mẹ hạ cả tạ. Sập hiệu sầm áp bát. Hơi cho căn phục lưu tư bù. Bịa miên chỉ đám thả. Chạy ta sao khao ị mà đủ chứ nế. Bọt tha bà rạch ta phí. Sẽ cái đầy thá co sẽ cái đầy đùm cò chật ní. Rồi bọt vì khâu đai bằng ảo chết sai tư. Hơi đăng thá nở biệt tái vì khâu đai trái trầm rán chiền. Rồi bọt lấy cao sập bốn. Đái chỉ hết đầy ca cao. Không bụ tư và đá chôn bà rạch ta phía tiếng lại. Lúc tư bù túc dạng ní. Không bọt tiếng buông có biệt lấy ní. Tế và đa chôn bà rạch tà phía miên phần lư, sợ áp có miên, miên phần lư trang tranh có miên, tế và đa chôn áp bà mà nà phía miên phần lư, sợ áp có miên, miên phần lư trang tranh có miên. Xua thả bà ca nít đôi bà đầy chói thả, phía khâu thơ vơ bò đề cam khăn ông cà sẵn miên, bà mán bòn chẳng ẻ rứ, miên bà mán bòn tờ, thơ vơ sà mạ bạc ở cát hai miên sẽ đầy chùm niên, đai sẵn xóm tốt, hai đôi à cà rạ prám, bù thọ đại chia sạch trở mình tốt bó đi sạch lọ. Bố cô châu sạch mạc bát đại nơi mình tốt chụp nên nụ ai hái. Tăng nơi khổng chiến, mình rồi hát rồi hôn vơ mô rồi nạc cao hái. Rồi mây cao khổng phụ tê và đá chôn bà rạch tà phía tiếng lại. Tiếng và nạ rồi bỏ kê có tách nâng sạc món chùm nay vì khó đại biến sạch đây chụp nên. Đã sẵn xóm tục hơi đôi à cả rạc tiền phám châu sở mạ bát. Đã bó thịt sốt lọ tăng nơi rồng chiên đai rồi hát rồi khuốn. Thơ mô rồi nạ cả hơi đồ mê cát rồng tê và đá chôn bà rách tà phìa. Bố thọ đã chia sở trái bó thịt sốt lọ. Tiếng và nạ rồi bó lúc bần tách nâng bó thịt sốt đói. Bó ká đôi bùa mộng nế tê và đá chôn bà rách tà phìa. Tư chặt thà miên tiếng phần lư sở áp có miên. Miền tiếng phần lưới trăng chảy có miền. Tổng bố lấy cao sập rạm. Có bà ca đại vì khó thơ bò đi cam khăn ông cả sẵn. Đó bò đi bộ hai giang sẽ mạ bát ảo cạt. Miền sẽ đây là hát rồi hôn sẵn xóm tục một hỡi. Đói ả ca rã tiếng phạm được chứ này. Tiếng ốc có bảy chi tiết đôi khí nền đường ca đại bù hai khăn ông cả môn. Đói bà ca đại bù một ní. Tế và đa chôn áp bà mà nà phía tư chát thà. Miền phần lưới sở áp.
nâng miên bột lưới trang chảy lấy kiếp cao sập bẫy bót thao văn nạ nề nạt đáng bài thá miên sập bố cai xinh kiếp bót thá nô chắc à phía nạt đáng bản đó mân bà cót tháp miên bột lưới xinh kiếp bót thá ảnh đích chật ná nạt đáng sạch đầy thá miên ẩn đáp xinh kiếp cứ vên khlác lấy khlác tôi khlác thông khlác lấy kiếp cao sập rạm bót tha giật thạ sạch đầy thá nơi ả sài cư nơi bà chăm khăn ông tì nà mối đối ưu thiên bị miên đa ông cặp bà bực mò tức nâng sạch bao khá rần này bót tha ả phí rà màn tế bài thá rồ mê trái ó cứ mình lươn mình nơi này bót tha ca chế tẹ bàn đó ổng rách nà mối đối ẩm rách bái dìa cù, ẩm rách phọt, ẩm rách bề, ẩm rách tức ẩm bờ, ẩm rách trầy, nâng ẩm rách sạch bà thác thà, ca chê nẹ đôi chân này có miền. Sẽ cái đấy có đôi chân này, đôi chân này, bọt thà bệ đặc kê nẹ bài thác đôi cảnh trừ, bọt thà tát thác tát thề vẹ sẽ cái đấy thác, vốn rồi để nôm tranh trạng còn lấy đấy, rộp bàn nghĩa đôi tức đọt là tổ bó lấy cao sấp ra mũi, tức khâm tức ẩm bớ dịa đàm, hơi nôm từ căn còn lấy đai chán từ đói ẩm bớ đừng trầy xói dịa đàm rồi mến. Bằng cách sẽ đầy kích dàng đi thà, ca môn tì nơi rồi bỏ dưỡng sập bài, dưỡng còn nơi chỉ sốc nông tì ni, ẩm bớ thư ở dưỡng lũng bạc nông tì ni, rứ thạc lăn trầy xói thư ở dưỡng chữ cơ bà. Rồi mến trầy ớ nông tì nụ nụ. Tại mà đoàn lấy kiếp cao sắp ra mùi bót thà à phía, bài thà xâm bố đôi bột lử lấy kiếp mùi rồi bầy, bót thà tệ tên kì nẹ bàn đo ông để cả chỗ đo phục nụ. À thì bài thà bàn đo hết để cả chỗ đo phục, ấy lâu đi cao nâng xua đo hải nụ. Lúc từ bộ bị miên chỉ làm thá cao nụ khảo phản tế, đôi chân này lấy kiếp mùi rồi buồn, bót thà ca dật tết thôn lăng. Bán đo sức đầy khí chư trở ốp lâu cài, bót thà lìa dạ táo bài tháp lương cháy rộng rường. Lấy kiếp mở rồi bám bót thà tí khả rạch tăng khao mê. Sức đầy thà bán lưu thà bà thê rạc bóng bênh bà rà mấy. Bố chìa ấy xây giang xà mạp bát ở cát, bán cầm nát không bùm mở lốt bây rồi đòn chọc tỏ khía. Biết nên lục bố xâm đáy đo bà thê rạc rụp nụ ấy xóm đồ. Tổng bó lấy cao sắp rạm bì, đại lục bố chìa kia tha bón tục đổi chân này thà. Còn ông cao muốn dừng xoay rộng ả sang cả tạ thò, đại mình nhọp nhó bố chìa ấy xây trạch tờ hải rồi hốt ớ, bấy rồi chân làm biết đọc sách. Còn ông bó tiền bố nghe tiền ớ nụ ấy. Chóp át thác cả thà, anh rốt thẻ sốt tìm rạm bì, xôm ác nụ mô tẹn nì. Tổng bó lấy cao sắp rạm bấy, bảo banh cho sốt tình lý át thác cả thà tò. Lấy kiếp mới rối bàm bì, ốc bạc kè lấy sạch sốt tì bàm bầy. Ốc bạc kè lấy sạch sốt, miệt bọt bàm thả ế và mê sốt tăng khi ông bàn sạp mộc dạng đi. Lấy kiếp mới rối bàm bầy, bàn đá bọt tàng nốt bọt thả ế tạc tèo vào chạc. Sẽ đây tha mần mên krap tu, đòi sẽ đây bật thả nâng ói bày kìa. Nâng mần mên, đàm bấy đừng bọc côn bật hời vì khẩu nốt, miên sẽ đây kết dạng đi thả. Vì khổ chẳng lý chưa sạp dường hơi, nâng vì cha nâng thò mạ đá bà bút chẳng lái trông bà thả án ổ cụ, đám bấy bà giói tèm bà giang bà ông nâng trác bạp hai môi giang, đòi vì khổ chẳng lý đòi bật vì khổ chẳng lúc, sạp hai phò chẳng lúc hơi nâng vì cha, to vì nô vì khổ chẳng lúc nâng nơi chỉ sọc, bà hai nô vì khổ lúc. Tớ bạp tu bia miên chỉ đà âm thá y thẹp phản tế đổi chân này. Còn bót chỉ đà âm thá miên phản đẹ nắng. Có bây thai một bà thạ đá sò thá ạ cắt thạ chỉ đà âm chỗ phò hói cản dục. Sự cái đấy dạng nít thà miên phản đẹ nắng công thơ cả bọc cỏ. Tớ bó lấy cao sắp rạm bốn. Bót thà anh nhạc tà ráo sự cái đấy thá. Bán lưu tha phì khổ nốt, bà thân á bà giói chấm bút bà miên bà phía cứ. Bán lưu tha phì khổ nốt miên sạc đấy bà thân á dạng lý tha. Phì khổ tiền lý trâu sạc đấy krop krop sẵn cọt hai. Nâng mình chưa sạp biết tù miên rồi bóc bà sạch ra. Ôm bà miên bà phía, cá tù miên phì khổ tiền lý trung công lục bạc lại đủ chân này. Bà rút đủ chân nốt từ bà rạp tù dạng lý. Lấy kiếp mới rồi đọc mỗi bó tha bằng địa dạ phá vì xảy. Sự kể đây tha bằng bên sài chô tư đập bấy bằng đập bát tài mở giáng. Tài trung ban ở thật than và tê thà. Nhạc đại khơi thật thà cột hái chô chô co thật thà cột. Xua thà trung ở thật than đập bấy bởi dòi ở vấy. Chá lời thà đập bấy trung tu miên. Thì khổ thẳng nô.
ក៏ព្រះមានព្រះភិក្ខុស្ដេចត្រឡប់អំពីបណ្ណបាតដោយអាការៈយ៉ាងនោះហើយត្រាស់គាថាមានជាដើមថាពុទ្ធោសត្តោសម្យជាណោដូច្នេះហើយស្ដេចចេញចាក់ក្រុងកោសម្ពីឈ្មោះទៅកាន់ពីលកៈលោណកៈរៈក្រៀមតទៅពីនោះស្ដេចទៅក្នុងបាជ័យនៅវង្សនិមិគតិយវ័នបន្ទាប់ពីនោះស្ដេចទៅកាន់ព្រៃឈ្មោះ ปาเลไลยกะได้ดำไรดอประสาชมูปาเลไลยกะรุ่นนั้นตรงประทับในระหดออกไตรเมียตัวโปรเลยมือโดยกดทรงใบเนี่ยประนกโกกึดทาประสาสตาสไตรเกิดการวิเฮียหายปุยยืงนั่งตัดสับทอหายการเครื่องกระโอบการเชยชูตัดการวิเฮียสู่ทาบอกปัดลมจ้าประสาสตาสไตรเยี่ยงเตือนนะที่เขาแต่งไล่ปราบทานปุโลกนั่งก่อประสาสตาครองตีนะ ព្រះអង្គស្ដេចមកដោយប្រាថ្នាថានឹងយ៉ាងភិក្ខុទាំងនេះឲ្យសាមគ្គីគ្នាតែមិនអាចធ្វើឲ្យសាមគ្គីគ្នាបានទើបស្ដេចចេញទៅពួកអ្នកក្រុងទាំងអស់នាំគ្នាបន្ទោសថាពួកយើងចេញប្រាក់ទាំងរយឬពាន់ក៏មិនអាចនឹងនាំព្រះសាស្តាមកបានសូម្បីពួកយើងនឹងមិនក្រាបទូលអង្វរព្រះអង្គក៏នឹងស្ដេចមកឯងព្រោះអាស្រ័យភិក្ខុទាំងនេះធ្វើឲ្យពួកយើង มันบานสลับทอมากระทาจมพูประแพะประอองพิโคนี้บูจมพูประศาสดาลำใบก้าประอองตรงทื้อเอาสามกีคเนียก็มันปรงสมัครสามกีคเนียโดยฉะนั้นหนึ่งชื่อสตับเนี่ยนานอปุยยื่นกลมทวายพิคาดอพิโคแต่งนี้ลูกไงสายพิโคแต่งโนตรายตะบันตะบาตู้แตงประนกโกมันบานพิคาสมใบตรัมแต่มวยเวก็ตรลอบมก วิเฮียสมใบปุอบาสอบาสิกาจังหลายปูนังพิโคจังนกเตียถาปุยืงนังดะตอนตะกรรมโดยชนัยไอตราตายพิโคจังนี้ดังกับหกระบอกลุ้นนังอ้อยประสาสดาตรงอัตโตพิโคจังโนตุปวะเลยมือโดยมวยกึดถาปุยืงนังอ้อยประสาสดาอัตโตกาประเมียนประเพียสไลมันต้วนเยี่ยงดอนโกซาวัตไทยพิโคจังโนบานตะรงจำ ในกรงสาวัตไทยหายประสาสนาตรงสำลายเพศเจ้ากระวัตเทาะรอบลำใบประกาศดอยพิโคจังโตหายขนมเรื่องนี้เมียนสิกไรตามได้ปูตุกรองบาลัยมตกะตรำตายปนได้ไอ้เหล่านี้ยังเป็นดิชัยขนมเกียร์ถาเมียนจิตดามทาปโตสัตโตโดยต่อตนเองชั่วทาปโตสัตโตปลุกอัตถาเมียนสำเร็จคลั่งสำเร็จทมยาง บทาสะแม่เจโนบานดอลเนี่ยได้โดยคณีคือสระเดียงสระเดียงคณีโลกอธิบายท้าเนี่ยทเวก้าบังกอให้แต่งออกนี่เมียนสำเร็จคลังพ้องเมียนสำเร็จสระเดียงคณีพ้องโดยก้าบันเลอสำเร็จหรือคลังเติบจุ่มวิ่งพองบทาเนี่ยเปลี่ยนโลกเก่าเจ๊ไม่หยาดหักสิกได้ทาขนม ที่เขาแต่งนุ่มมันเบี้ยเนี่ยนะสมใบแต่มันเนี่ยได้ดังสมกอครูท้ายยืงจีจุนเปลี่ยนใต้สมกอครูไอ้ทางเจียบันดัตตะเวงบทานเรียนยังพิโยอะแมงเนี่ยใจบ้านดอมันเบี้ยเนี่ยนะเนี่ยนะสมใบแต่มันเนี่ยสมกอครูยืงทางเจียบเปลี่ยนอธิบายท่ากาสองใบนี้ก็มันบานสมกอให้ดอกเต้สมใบแต่มันยัง เอาไกลเล้งหลังตือคือมันสมก็ต่อให้ดิษฐาสองใบคณีปลุกยืงเฉียดบอดถาปะเละหมดถาปลายถาบ่งเว้นสมาระใดตัวเล็กเมื่อรอยปีบอดถาเวจ้าโกจระเพียในหนาวนี่ลูกอาเตรียอาสอเอาเจียระอาสอสิกได้ทานในเย่ตามอารมณ์ในเย่ตามแต่เด็กเคย มันเบียนสัตตปทานคมกรงบานดอนดิเจอัสเตบัตถาเยวชันเตมุคายามังบานดอนดิเจเตตรัมไตดับใบปรัชนานังหามอดอธิบายท้าส่งใบปิโคตรัมไตมือรูปก็มันปร่มสงัดมอดดอยสิกได้กรุบขนมประสองบัตถาเยเนนิตาสิกได้ท้าก็จุ่มลุกหน้านอมเตอร์ปลุกเพียวแวะมันเอียนขมานี่ บัตทาเนตั้งวิตูสิกไรท้ามันดั้งดอให้ดูท่ากาชลุนี่เมียนโตอย่างนี้บัตทาเยจะตั้งอุปนัยหันเตสิกไรท้าบกกลัวปุนาโจเตจองสิกไรกราวหนึ่งเกเมียนอาการะจีดามท้าเนนิบานเจยืงดูชนัยบัตทาอนันตนาวปลายทาเจียถอดชะ
bót tha bà rê sẽ đầy thá vừa lấy tay bật đất chẳng lái chảnh hời nét bằng co cả lúc đang bật cô đột tế chung bót tha bật cô phụ đột tế bật cô chẳng lúc ca bằng co cả lúc khi trong cảnh đá sẵn lý rồi mấy mình đang thá phụ dương nâng hành hào cư nâng vị địa chết sạp đô chô tư cực khả nạ bót tha dê chạm tắt thá vừa chìa nàn tế sẽ đầy thá bật đá bật cô chẳng lúc bật cô phụ na chia bẩn đất đằng khổ thá phụ dưỡng nơi chết mạch chỗ đổ chí này bót tha tạ tàu. Tổ bó lấy mưa rồi bày xăm mẹn tệ mê thẻ kia sẽ đầy thá có bẩn đất đằng nốt đăng hai dạng ní. Cá vô đi sau mà nhạc sẽ cả rạ. Rồi mê bác đi bắt đầm bay chô từ ngọp rồi ngọp sẽ đầy bác bay những cá chú kia thá thà a à thách chạy tố chia đàm ní. Miên một trong chiếc đọ lục bố xâm lạc đó bà bát rô mà tốt lần tí khiêu vụ của mà thân ông bà kia thả nếch miên sẽ đấy được tốt tình nịch xong bây nhẹ chẳng nô cư nhẹ đại trong bia về rìa đừng khía xong bây giảng nô có nơi tái lọ đừng khía bàn hay là vây bụ nhẹ chẳng lái tớ bàn lọ đừng khía nó bố thả bụ nhẹ bàn bàn cắt chân bàn bàn xâm lạp chỉ vất miệt đá bảy đá mình ban nòm tư cô say từng trò phòng khỉa tra bà kia tha chỉ đào tha xa chê xa phê thạ đồ chân tốt đảm bày trung nâng sầm này cún nâng tu này mất đai chìa bẩn đật nâng mất đai chìa biển bót tha dế phôi dạ xa biển ní bà rách xa dạ ní xa đây thà có bấy lược sở sở miên sở tế trách tới chỉ muối chất chỉ muối mật nẹ khủng khổng khỉa ơn rai đai bà con nâng văn bà cọt bàn bót thà rìa chìa vẹ rạc thăng vị trí tăng sẽ đầy thác có bảy trách tớ đốt bà mà hà chân nụ nâng bà bát à rất thác mà hà rìa đáy trung lẹ bóng đèn đáy bà ông trung bằng chân nè hỡi sạch trách tớ tay mùi bà ông ấy tụ bó lấy mười rối buồn bót thà mìa tăng kẹ rành nhảy vẹ nếu cụ sẽ đầy thác đốt đầm rấy mìa tăng kẹ trách tớ không bảy được chân nụ đồng đây thò mà đá chmu thá mìa tàng kẹ bót thả nia cô nia chỉ chmu rồi bót đồng đây thống lốt tư pu ban đôi chân này thá trai tới tại mình để ai mình thưa sự đây à rõ chẳng lái đôi đồng đây mìa tàng kẹ trình châm mì trai từ đồng đây tại ai mình thưa sự đây à rõ nâng đôi đồng đây pa lệ lấy giờ cả đôi chân nào lấy kiếp mười đôi đọc phí bọt thá bệ bia lạc cạ lô nạc ca rạc kìa mù bán đo sọc mùi rộ bó ốp và lấy cả hạp và đấy không bọt thá tế nô bà xong cả mị nế miền bia sùa thá bộ hai đỏ vấy tướp sách chỗ từ xoay thá bán lưu thá bà ông trông khơi tốt không ca nơi chỉ bộ rộ bó bà phẹ cục nô trông bà thá nâng khơi vì khâu nơi bà nẹ ái được cho nó tướp sách chỗ từ không bia lọ lô cả kìm đối nhạc trâu sẽ đấy cho trẻ trẻ đám biết biển hời bà thá sẽ đấy ốc cọp láo trẻ đám được cho nó bất tha theo mì chia cả thả dạ sẽ đầy thá và có đói a lì xong trong cá nơi mà nè ai xua thả bà đồ hạt ở vấy bà miên bà phía sạch từ chỗ từ khổng bà chây đào vàng xạ tia dịa vọt nấu tổ bó lấy mười rồi bà làm xoay thả bà miên bà phía trúng bà thả đừng chua phì khổ chẳng lái đá chỉ nẹ bằng co cả chú lúc nìa hãy trở lọc miền cá xmọc xa xa mà kì nìa bà đồ khởi tố này ca chú lục nô hát được chú nô tớp sạch chô tư khôn ông bà chây đào vàng xạ tia dở vòn khôn ông thang ngay nô đô nẹ trâu sẽ cái đấy trở chạy chế đá biết biển hái bà thang sẽ cái đấy ốp ôn cầm đáo chế đá được chú nô lấy cái niếp mười đôi đọc bầy bót thà á giá mà chạy à nô rốt thô chế đá miền nấy được bố hái nô ai lấy cái niếp mười đôi đọc ra buồn bót thà á thay bà nạ vào sẽ đây thả cô đo lô có tà rạ thó đòi bia xua chồng cào còn lô có tà rạ thỏ nô mình biết đo bà thầy rạ chẳng lái bố đồ chá nô ca xua đo lô có tà rạ thó tướp mình xòm của lời bố đồ chá nô lô tướp xua đo ảo ca nây bò đề cảm bót tha ao phía sang chè vẽ xanh chìa tìa mẹ bán đo rồi lức đăng phần lư nây bò đề cảm bót tha theo sản thanh chạ rù bà nắng bán đo đăng chá bác rút đòi tức phải trả khẩu lấy tiếp mùi đối mà phải bót thả tăng chạy đi mật tháng nẹ
bà đế vệ chìa mẹ sẽ đầy thá có ở phía nâng. Tập bó lê mưa đôi bà mùi át thác thá, bà bánh chá sô tần lý, mà chìa mẹ ní cái ô bà rệ bà ná sạc kẹ. Khai sẽ đầy khổng sạc tốt nợ bày đọ lê mà phây bà rạm bì. Kà khơi như rụp rộ bọc bà rệ ống tàng lai, rồi mây bà tớ đời hạt ná, khi ông bà rệ ống tàng lai, mần đăng nơ hạt nụ. Bọt thả tăng khao bà nạ vô ảnh hộ đột thố lì mật táng bà đế vệ trị tạp bèn. Sẽ cái đây tha phụ nẹ tặng lái của đăng nở hát nô. Bà đế miên bà phía trông bà rốt tế sản ní. Đói phía miên chỉ đàm thá ảnh bách hăng sậu tèng được chứ nấy. Có đàm bách trông sầm này tha mà niên ảnh hộ rốt. Phụ nẹ trời ô bà kể lấy rôm bọt rứ. Xôm bây tạ thả cốt cỏ thlop rôm bọt hai đói ô bà kể lấy đọc mối bà cá tèng lì. Trong bọt thả vị trí cách chá khao mề, chỉ đảm sẽ đây thả bệnh mà hạ sát, chẳng ra là lâu cả cả sân hái, khơi rụp miền bạc cạp xếm xếm đòi tớp bạch chạc khâu, từ các vị trí cách chá thả ní hở vầy nô, bọt thả xa ba thị chạ vị, sẽ đây thả bò lịch cam xa ma thị tớp rụi phật, bọt thả ao phía sáu sẽ đây thả sống bấy ao phía, nấy bò lịch cam có bạc từ cứ, mình khơi rút sống bấy đòi tức bởi trạc khổ. Lấy khí niệm mở đôi mà phẩy mối bót thả ạ à mà nạ sẽ cả ráo. Sẽ cái đây thao với chế cái chá đồ mình các đòn nẹ đá khơi rút cái đấy. Thế khơi rút cứ các ạ à mà nạ sẽ cả rã thả. Lấy lời đi dương nâng mình thua túc cái đồng chất nở vầy ở vầy. Lấy khí niệm mở đôi mà phẩy bí bót thả thấy là một tháng sẽ đầy thá. Cá mình thua túc cái đồng chất đó ở vầy ở vầy. Tập bó lấy 17, át thác át thác sơ nhật tạ vẽ, ổ bác kể lấy sát sốt tư 17 tò, thay nằm mật thẹt có cát làng, lấy kniếp 17, bót thà chăm phì tạt táng sẽ đầy thác phì khô, chẩm ra ơn á lao cạc cả sắn bài, mục sư phù tử can hay mở vón tạ vật tê, bàn khơi sát xem xế, đôi chỉ dễ á rạ tất, nâng phù thoán chỉ đàm, bế lúc sẽ đầy phây, ព្រឺព្រួយកើតឡើងហើយដល់អ្នកលេខគ្នាប់ 124 sẽ đây tha có bảy chuốc rộn đau trọp răm rộn đau đòi ca chi trầm tay mùi đón bỏ nâu. Lấy cái niếp mùi đôi mà phải bàm. Bót thả tốt thôn lắng. Sẽ đây tha sẽ đây phía chiếm đáy dương cồn tục đỏ mốt môn trợ bán. Phiếp phía phá ở đại cát đo dường nụ. Thái ai sẽ đây phía chiếm thu thoi to bị nụ. Nâng miền tay sẽ đây cổ vó cổ vài cài. Bất thả cài dẫn tốt thuần lãng. Sẽ đây thả, là sẽ đây cổ vó cổ vái cài cứ phía viện để cài chơi chỉ là ốc của cát làng. Lấy kniếp mùi đôi mà phây bà mối bất thả ách cha rạch thẹo vì đỉ giáng. Sẽ đây thả sẽ đây phía chiếm đáy bà rụng. Về thử cát hơi đòi bị khổ. Đáy bà âm tăng sẽ đây phía chiếm tiết đòi kết thả. Tổng bó lấy mùi đôi bà bầy. Sẽ đây cổ vó cổ vái thua sẽ đây phía chiếm rồi bỏ dưỡng ở thu thói. Sự đây rồi sắp rồi sau tớp cả làng bót thả. Bà ta mây dạ bài thác có bầy sạp. Lấy cái niếp mùa đôi mà phây bàm phí bót thả á à, tại lây. Nẹ vì đi dàng sự đây thá. Cá dương công sự đây phía diêm dàng đi. Thưa sự đây phía diêm thủ thói. Sự đây phía diêm đại thủ bê. Có cát láng bản tiền. Lấy cái niếp mùa đôi mà phây bàm phí bót thả á à, phí. Bạch chìa, sẽ đây thả ca dương chấm rán à lâu cả cả sân bài mục. Từ can tiêu và lô khởi phụ tiêu và đá toàn là hai cả cả lần. Lấy cái niếp mười rơi mà phây bạm buồn bót thả liền nát ta sảnh nhá. Sẽ đây thả ca dương chấm rán à lâu cả cả sân. Phụ mục từ can tiêu và lô tạm ca. Hái thừa túc nông chất đỏ rút miên. Bởi phết xem xảy nghề. Ở kết thả ca dương thừa túc nông chất đỏ rút đáy. Miền cầm nát đôi khỉa toàn là hát còn cát làng hơi. Dương nâng phở túc đồng chất đó rút đại biên bằng phép xếm xếm đổi chân này. Sự đây xong có sự hiểu vẹn tháp xếm khỉa của cát làng. Lấy khỉa niếp mùi rối xảm sập bót thả. Á tay nơi chìa dị tạch táng sự đầy thá. Cả dương phở túc đồng chất đó rút miền bằng phép xếm xếm khỉa. Sự đây xong có
sắp hiểu vẽ thạp xế khía của cả lời cá nâng tăng chất nâng thừa tốt lòng chất đó rụp đáy miên cầm nát tại mối chìa mùi tôi bỏ lấy mưa rối bạm buồn khía nâng cua bạc thà rứ mần cua gọt đòi hái thừa tốt lòng chất dạng nốt rụp đáy miên ca sầm lăng rụng bây bế cỏ cả lấy khía mưa rối xam sắp bí bót thà áo phía sát này mật tăng mần nẹ sẽ cả rào mỹ sẽ đây thà dương miên sẽ đây trẻ đi đổi chân ách thà dương thừa tốt lòng chất tai bẩn lứ nấy bò đi cam tai mở giáng bẩn nô bót thà nẹ chạ rù pa ni pa xà mỹ sẽ đây thà dương mần khơi rụp đòi tập bạch chạ khâu bót thà rù pa ni mật tăng mần nẹ sẽ cả rào mỹ sẽ đây thà dương nợ thừa tốt lòng chất đo rụp đai chia à rõm bẩn nô đói tư bạch chạc khẩu lấy kiếp 1037 bọt thà bà rắc tăng chế vẽ ảo phía sáng bán đo bồn lư khăn nông ca mặt than bằng tách bằng tuổi bọt thà bà rắc tà ní chạ rù bà ní bán đo rụp khăn nông ca mặt than bằng tách bằng tuổi bọt đất cổ bây chiếp tụ tỷ dạ vẻ rẽ đói bò rỉ trái tuổi kia bọt thà bà rắc tàu xà mạ thị bán đo ảo phía nay bò rỉ cam bằng tách bằng tuổi tái khăn nông tỷ ní lúc bố bò đi cam xa mà thị bản tích bản tối đổ chân này xong đang đo bản lưu bản tích bản tối bò tha bà rạch tháng tạc xa mạnh xa mẹ chế sẽ đầy thá khăn ông xa mạnh đốt xong bây tức phải chạy khó có miết bản tích bản tối xong bây khăn ông áp bà màn đã về rẽ có miền đấy đổi khăn nìa lấy khăn nếp 1034 bò tha áo vị tạ căng bây vị cha ra mặt tháng bán đo xa mà thị khăn ông tụ thì giải chiền tôi bò lấy 1034 không bằng chất cả này bót thà á vị tạ cáng bế á vị trả ráng bán đo xa mà thị khăn ông bụ bây để chiến tăng khăn ông chạy tổ cả này tăng khăn ông bằng chất cả này bót thà sắp bây tạ cáng bán đó xa mà thị khăn ông tụ cả chiến nâng tạ cá chiến bót thà nập bây tạ cáng bán đo xa mà thị khăn ông tụ cả chiến bót thà xa tạ xa hạ cả tăng bán đo xa mà thị khăn ông tại cả chạy tốc cả chiền bót thà ổ bày khá xa hạ cả tăng đi khăn ông chạy tốc cả nấy bán đo xa mà thị khăn ông chạy tốc cả chiền khăn ông bánh chạy cả nấy phóng xa mà thị khăn ông bánh chạy mẹ chiền phóng xua thà có bệnh miệng bạc phía trung chạm rán xa mà thị miền giang bày ni khăn ông về liền á chạy thà bệnh miệng bạc phía bọt tháp cung trong mần đô mà hà phô thị bậc trông chìm ra xa mà thị dạng đi khăn ông bách châm mà dìm có bạc thông mà mẹ ban chị ông bạc có nây bạc thông mà chiến đo bạc miên bạc phía tụ tỷ dạ mẹ chị đám có ban chị ông bạc có nây tụ tỷ dạy chiến tạ tỷ dạy chiến nâng chạy tốt tỷ chiến khăn ông bánh chạy cạn nây bằng châu chiến mần miền mẹ bịa thả mẹ đi chạy chiếc lúc kỳ dạ vì các mà vị thị sai sầm lệnh và Phật thật sạc sả sống chung nề tì bỏ sải à xó sạc mày បោះស្រាយអសរសាស្ត្រខ្មែរនេះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាបានប្រមាណ9ចងក្រងនៅព្រះបន្ទូលរបស់សម្តេចព្រះសង្ឃរាជជោតទិយាណោជួនណាតដែលទ្រង់មានព្រះបន្ទូលនៅក្នុងវិធីបោះស្រាយអសរសាស្ត្រខ្មែរតាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុជាតិកម្ពុជាក្នុងកំឡុងទសវត្សរ៍ទី 60នាទីនេះសូមអធិស្ឋានលើព្រះរាជកុសលចំពោះព្រះបដិសន្ធិវិញ្ញាណរបស់សម្តេច ព្រះសង្ឃរាជជោតទិយាណោជួនណាតសូមព្រះសន្ធិវិញ្ញាណព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចយាងទៅកាន់ព្រះសុគតិភពកំបីឃ្លៀនឃ្លាតឡើយសូមពុទ្ធបរិស័ទញាតិលទ្ធនិមន្តនឹងអញ្ជើញតាមដានព្រះសម្រាប់នឹងស្ដាប់ដែលមានព្រះសូរសេងឡើងដោតទៅ ត្រូវជាងអាជាតិបានជាហៅជីរបស់បាត់ហើយនៅតែជាជីតាជីនៅមានបានជាពាក្យថាមិច្ឆាកំដៅពាងស្គន់កំកាត់ចេញខុសសមណៈជនជីកំអោយក្តីត្រូវពាក្យ
ແລະກະດິດຈະສົມພຽກໍຕ້ອງປະດິດຈະນິພົນປະດິດຈະສົມພຽກຖ້າສັມມະນະຈົນທີກໍອ້ອຍກະໃດຕຶງກໍງື້ງດອຍຂຍໍກໍອ້ອນປຽກປົນກໍຂວາດອຍໄສກໍກັນປຶກຍົງກົບນ໅ສະໄຕສັມມະນະຈົນທີກໍອ້ອຍກະໃດຕຶງຕະແນບານສິກະໃດຖ້າຍີທີຕັບບໍລູກເນນລູກພຶກນະບູມາແມ່ນຫາສັມມະນະຈົນນໍຄືຄົມຕົກາດກະໃດຈົນພຸນຶງ ก็ยกลูตัวปั้วผมชลุ่มปุ๊นึ่งบ้านที่ดุกท่าสมณะชวนที่ก็มอยก็ได้เต่าถ้าคนจะวัววัดโลกโบราณไปทับเพลิงบ้านนาจังปั้งไปดุกซองไอ้ชลุ่มก็แค่ปีนี้ปีนุกตาเนียงเอ้ยก็ปั้วเพลิงเว้ยก็เล่านะนั่งกินยีติบนบาปด้วยไปทับจมในรั้วผมจะเลี้ยงปุ๊กจะโปทมทมนะ นั่งเกียบโบราณอ้อยเนี่ยอาตมาดอกทรายอ้อยเนี่ยฝนนั่งมอมโยละอ่อนนุ่นนาทีนุ่นนุ่นใจเจ็ดนุ่นเนียงมวยเนี่ยกัญญาเนี่ยจบอ่ะกัญญานี่ใครใครด้วยนี่กัญญาไอ้นี่เนี่ยดัดตูดกับมุกเนียงขยมมาจ้าเนียงกัญญาโยโคเท เกมดาพระจังชโมอันหุมเจ้าทนาทีปีกอในวิทยาลัยกระสีสวัสดิ์ถ้าเราอัตมาทักยมมาจ้าเลยก็ลงตูปรับมังกรเนียงขยมยังตูปรับมังกรอยู่ขยมนั่นเนียงขยมมาจ้าแหนเกมดาเลยตูปรับมังกรได้เนียงแองก็มันยิงอ่องมาจ้าหนึ่งสบายหนึ่งไอ้ทัตูมังกรอยู่ทักขยมมาจ้าอัตมาปรับเลยก็ ยมจ้าชโมอันหุมยิ่งสอบธนาทีปีกอบเชียร์ไล่กระสีสุวรรณยมจ้าเมียนสิกระไดชงอลังปีเปียมวยมัดได้ห้าวทับปีใสหรือวิใสได้ก็สูงโคสนาการทะเลาะแต่ทรายตามวิจิตรเจียงยกยอบเปียนิตามสิกระไดโยลบอกยมจ้ากูตกปลาจมพวกเปียสมได้บอกวีระบุรุษ องนามวยได้เกี่ยวกับปูนในรอดอุตีฮาโดยเกี่ยวกับประเดี๋ยวจะองการในสมบัติกระเป๋ามุกรอดเทือกส่องมันเต้าโยมกพระจิตซาเทระเนะจะบุกจะบอลพนีลอยโดยสับไงนี่ก็ซูมโคชนากาแตงแต่ทรายเกี่ยวปอดแบบเมียนหรือจำนั่งปิดหรือจำนั่งปิดใส เรื่องเพียบไปยนโซริยาเลงเรื่องเอ็นดีเรื่องรัศมีจันทร์เตียตัวตาปุ่งแม่เนียงเนียงกระเซเข้าเตเนียงกัญญาตะเซเข้าเตเกมทาตัวตาปุ่งเด้แม่ตาชมพูงกระเทยตัวหนึ่งนะแม่ตัวหลบตาปุ่งเด้ตัวตมปุ่งไปตัวหุ่นดาวมือเมียนดาวตมปุ่งลองเงาหนึ่ง อาตมาเนาบิสามานายลูกครูพระอ๋อจะรอสมบัติตมปุงเนาหนึ่งจำตานะแล้วเตยจะตะปุงตะปุงอ่ะตัวตมปุงคือดาวตมปุงเดี๋ยวดอกเนาหนึ่งไปดาวแล้วชาตมปุงนี่จ้ะตัวตมปุงเลงเรื่องประจินอวงหรือวิทยตะเคียงมีราสลาเรียนกัดเดละเดี๋ยวดาว ตาให้เอาไว้บานที่กระทรวงโฆษณาการเจ็ดสัตว์ทรายพอดำเนียนหรือดำนั่งติดแท้บ่อนี้ยี่ปีเรื่องก้นหลักเข้าในนอกตัววิ่งยังไม่จ้างดูเพลียมเพลียมสมานแต่ไปเรียกจะเอาการในสมบัติสหกิจวินอาตมาต้องมืดมันมืดเปียเนียงกัญญาเองอ๋อได้จากความคลายเกลียดเปียเอกเชียงเชียงอาตมาลองจะเอา เปียเนี่ยเมียนคละโดยแบบเป็นเจ้าไม่รู้ครั้งโอ้ยตัวประตูเลือกโฆษณาการเจียดเขาเนี่ยเนี่ยดูโฆษณาการเจียดนั่นเนี่ยเนียงหนึ่งประตูเขาเนี่ยเมื่อทานในเจียดให้ในโซมสำหรับเพียงมิจฉาลงมิจฉาโยกเพียงมวยมัดนี่ตกหนักขนมหรือเบียบเบียร์ประชุมมาซอซาปีเพียซาสำหรับเอาไอ้ขนมมิจฉาพ่อปีไซให้ปีไซนู้นเนียงกลมช่างเอา ปีไซฮันปีไซนุ่งเนียงกรมชงเอาเนียงอันหุ่มมันกรมชงเอากับพุงเรียนพองอาตมาส้มปัญญ์ยลเปียนึงแต่มุ้ยเจแต่มุ้ยเจอาตมาหนึ่งปัญญ์ยล
vì sai nưng hay vì sai nưng bỏ phải đó của miền trung là dạng nè một ông pi rụp sập đó một pi vui hay nưng xê sập vui nưng cũng kiểu bóp bọc bọt và lấy cái háo bóp bọc bọt ra bọc bọt một đắc hàng đào chỉ tu upa sát để tập răng hao thá pray pit tham ăn tâu che tập răng bảo là mặn pray pit thì đặt mô vui hay nưng xê sát vị nâng phải thật tình xên, phải thật chạy xa đen, phải thật nả nà ấy của bà này vị nâng chia sẻ đây cho ra nè. Với cả nà vị nâng vừa nâng xê xác, xê xác phải thật sở, thật sầm nổ. Vì chạy xa vinh đó. Bân đã đo vị vừa mà nâu kỳ lưu cho mùi xê xác, tôi chỉ phải thật lại thả, thật phùng phù, thật phải. Vì chạy xa vinh, xê xác nâng, vị xê xác nâng. Có khám ai dô mà phá đã bây ai bàn tôi chỉ phí ní cái dô vô chỉ phố tôi chỉ phí xê xa thì hát là phí xài mùi nâu chỉ vị xài biết sao vị xài cái này dây tí là bọt trọc ấy rưu sọc tê rưu ở quay đây vừa thay thla vừa phung phô vừa miên phải mùi rưu có sọc tà lõ nâng phải hát là vị xài cũng nô sau cầm pi để ca sự phơi cho bắp nà đai vừa cầu phơi cả bờ khang phật tử sanh na cứ cầu pi bật trái bị đọt cầu pi ắt thà cả tha pi còn mong treo bắp bật trái bị đọt cầm pi nô ai kẻ hao bạc cả rắn nã vị sai kẻ hao bạc cả rắn nã vị sai bọn dây chặt tiệc hôm nay cho nó phải thập bạc co vị sai bạc co rắn nã nữa cứ bạc co vị sai kia cầm pi để tay đang cầu đòi vô há lọc bọn nẹ tay mình ăn đôi của phi thì ca ấy cực đoàn tì cái dụng vô hà dụng mặt tì dụng bò để hào ăn tà nó mắt nó thì dụng bò lọc bọc luôn kì dụng mặt tay là những cái hào thả cầm phi vi sài đài con tập khám ai dụng một phá cu ôi thỏa ra biết tỏ đặt đài con tập dụng vô thơ chì phô thơ chì phi sài ban thì cái đây khó khăn nên nâng phía thảo vĩ xài biết mấy cái pra sơ thả chá ná và đưa chì cái chlai và cô na cho mình chá chì vứt thả và cô na thay vĩ xài và cô na thay vĩ xài nếu chlai cho hào thật mỗi cho nè đuông đuông ấy mà nè và cô na thay vĩ xài và cô na vĩ xài vì chắc các bạn nâng cứ tha lược luôn là được bảo ông nó tha chia và cạ rộn na nó hao và cạ rộn na nó tha bảo ông miên thì cái đây là nát kê đầu óc thì cạ rộn na tôi cho bảo cô na đó thay vì sai cứ ban thì cái đây tha bảo ông nó miên tầm lay cũng cô cay lên chiên nhẹ được tì thì bảo cô na thay vì sai chỉ tiện cho nó mất để đi chỉ sao cho bà mồi chuyện thì sai vĩnh thay thật thay đây cái tầm thay mơ đồng bấy ơi ở miền thì cái đây tha chia phải chạy cả tê tha chia đòi lại tha chia ấy chạy quỳnh hồi Atma xong kia như kia ho để pha sọt ngày nếu của ma thả ai của đóng những lục miền rộp dồn đốt bầy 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 cường rộp dồn môi nó xì chỗ ai nó được tình mơ đam bấy ở con trao pra tớp xa tớp xo chọn cái điện như ai tam đẳng na pra khla chân thức anh những cái áo thở rốt dôn xà mạnh miền rốt mùa dôn mùa nó lục pra toal luôn đồ cứ thở lục tâu ná lục pra tam thơm mà đa tớp thơ ca tớp ca để giá lây tớp bì rô lô lục chi hả năng tâu anh ấy chỉ rốt dôn toal luôn đồ nó miền rốt dôn mùa nó thay thà mình thích mình sâu bảo tế cứ lúc xâm rắc bảo trên múc trên mọt vì thật tục căn tì và chung thôm như tôi qua và củ na tôi phải đi chủ vang ấy lúc bảo rốt nâng cái hào rốt dôn phí xài special ấy ạ lòng trông bảo đăng thật special special nâng ấy nâng cái hào phí xài sách cái đây na mùi đà vi thiêu cái đây sai tầm năng chia tầm năng đòi lại bệnh viên cho trai thật đòi lại ấy thì cái đây nó mình men chỉ xa thia là nặng đấy cứ vừa miên đòi lại vừa lại nó thì tha tầm năng thì xài ôi niên anh mày có tục khăn thì xài nó mình men sầm rắp sai sầm đạch ra phần mục rõ tì
phá bán thì xa thiết là nạc châu từng áo dưỡng của phá bán. Lúc bỏ ấy ta vượt lại, đại kì mình sâu vô mô nỉ dây mô tha nâng phía bì xài. Ok nè. Bây giờ môn sẽ đáp bán này mới là thơm thơm ấy. Nhìn cọt tục này. Nè, anh em bị sai môi chết thì trẻ nên cái phá bị sai đại. Cứ mà nụ bà tam bà lấy nó cái tha nè ta ra na ca ra năng chỉ hào mà nụ nâng prai tỏ sắc vì sắc tạc vì xê sao rưu vì xê sắc sắc sao vì tôi dọc bắt bà tây nâng một xóm tỏ prai thả mít mà nụ nâng mà nụ mòn kì mạnh mòn nó dưỡng an mạnh rưu mòn bà tha đi chắc vì prai thả đồng hai xóm nâng ús sắc ús Usufik upajai man nang up tau chi manus a sa se so ne roman roman do khoy mo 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 lok lok mo se dai na a se do se mo m m a n m a n ba jeung an ta ma dai ki thamana mana pon na tha mà nẹ nâng công thái thì tha an thả mặn mặn hay là phục phục tí thế mà em chẳng thấy plus thương cái ai à chẳng hay uống so phí lắm ép phí ờ mặn nâng uống cho uống nâng mô bị ấy uống nâng sụp phịt và chảy cảm giác chọc mà ôi cháu trình niệm mà sao thì tôi mạnh những phái thật đấng đó thì phòng bay về tôi cho mình là tệ kỳ đấng mà năn tệ kỳ tương lai đấng mà là xe anh đấng mà niềm mị anh đấng khi nhóm đấng mà niềm mẹ dương tương lai đấng về chân tôi bình là những phòng bay về của đôi kia dơ xe chứ ấy dân đôi khả năng dân cho lời bảo ai mô chỉ niềm mà nâng tiện ní chụp xong úp phải cháy tôi cho mấy tôi cho mà nút phải thành đạt đăng nô ca khóc nâng trời đăng nô hạt khóc nâng trời cho bà dương vô biết nâng mình dây thật sợ ý nạ đăng khóc trời thật sắc vì sai thì hào sắc vì sai thì vô vật sắc trong áo khá nế vô sắc trong áo khá nế cu có sắc trong bấy có sắc mà nụ dương nó có sắc prum thì bà đá ấy có sắc thì vô sắc tắc nâng trời cho nẹ chôm chùm phẹt đôi à rong đôi nâng nâng cũng nít nó cái hậu sát tác nó phải cho mình nút đến nơi chùm vẹt chạy chân nâng ca khóc ca trâu ca à khóc ca lo sọc rốt nó cái hậu sát của chúng mình luôn nói chứ ấy thật sát đấy còn là sát nó sát vì sai nó mới hậu sát vì sai thật sát đại tì tì phì khô của bây nó dường dễ ở trâu đó cái dễ chẳng thật sát vì sai chỉ nét đấng khóc trâu nó hậu mình nút tới cho bà sở đấy tới cho mình nút xây còn là dương đại phra mà nụ xây đi còn là bà lấy cái miền mà nụ xó sát vì xe phró mà nụ xây mà nụ xây còn là lâu bà dương dò nâng mà phra thật nè khôn miền mà nụ xây mà nét đá từ chương đó nụ vừa mà đá chết sao thật mà nụ xây mà nụ phró còn là trời triệp thầm mà nụ nấm mô bị phá thật nét đấng khổ trâu mùi tiết miền này mùi tiết khao bì bà phút ở phá sá ná mò bì mà nụ hay nâng áp bạch chạc áp bạch chạc bà lại thà con cháu thà phụ phốn mà nụ cư bà cháu mà nụ đại diện sốt bách cao tâm bông bà phút cái hào bà thông mà khá sát nó đại cao lang miền bực miền đây nâu ở India nó thế miền nâu sốc mai dưới đi bà kê cam bì chia ca nó nâu chì sốt mất đi ủa sao bạch nó hay đây là bông bà phật bạn thì học sát tử dạ học tam xong rồi ta thật sát tử dạ học tam mà lấy thật khát tử dạ phải mà thầm mấy thầm mà chắc sẵn mê sẵn thì phố đam đồ bông miên ta giáo ấy con ta trụt ra đưa sẵn chùm ca chân mà ôi vừa dù mà nó ta con ta trụt ra đưa sẵn chùm ca cái thơ đó cái này chẳng mà chẳng năm cái chùn cái thoai sau coi mơ tới lúc chết thật tật tua soi thì có đây sọc tới và trao để tầm buông và phớt nó trung và niêm và bát mà nụ
miền khmui mui khmui mano sara này chỉ kru cho bập bán ai đó mình chiếp đấy cho bập bồ ràn trên đồng mạc sạc ca của rục mano sara nâng đó nâng cứ chưa chỉ khmui là bác bạch chào mano bán chỉ phụ dương để ca to mô hao mano mấy cầu hao mano thà chỉ phụ phung là bác bạch chào mano anh ấy bạch mùi bần dây khao khi là biết Phật giáo sanh na tam phong sao đà lục nè nếu anh ta thiết đời lại sinh thế dây thì bị sai nên thế thì hào sắt bị sai nữa chia bị sai đòi bị sai của bà ma đã kềm dây chân tôi không nông chậm nung chậm nao mới đôi chậm bách quan lục sanh đại tu khai khao khai ấy chân tôi miên lục ngoài khai miên lục phải lát khai phải lát sóc phu chui ấy như mê khum mê cho đam ủi kỳ xong xà la riêng cho ấy chẳng có ăn được tư này xùm bố và tiên các xe bố chẳng có phân đồn là khăn ông bản đa mà nút tầng ớt để mà chụp chung nâng ta để thua ca nâng nẹ na để trên phạm cả hiện tròn chuyện kỳ nẹ na để dỗ chất tục đặc chuyện kỳ những tin dây cho đời xâm đạch được ta xâm đạch âu miên và tê Rì ổn á, nâng ổ côn châu để bán co sang nè xa la riêng thông đông ni ổ xa át công tạo ni xong ổ côn tầng ổ khá để bán chui phút đầy khá nê thua ni chia bị xa ổ côn chùm phút lúc cho vai khách cứ lúc cho vai khách nó kì thông chiêng á, kì phát đau ca nâng nâng chia bị xa ôi niêng căn nhà và căn tha sầm lấp cả sầm bách của phần mục rót bàn sầm bách của phà bàn dương của phà bàn đôi chỉ dương tư hiện nay na bon tiên ấy đi dương tư chỉ phi nhiêu phần đưa kế dương dây tha nhom sầm ở quân bọn phun trần ở khnề chia bị sáng cứ miên mau à miên mau có chặt ca nâng cứ thật con nơi hot kiêng kề này chẳng có dương dây bàn cứ thật đòi like space jelly hãy chỉ sắp bán ấy niên cả nhà và nâng ai thơm ai sống đọc xoài thì nâng niên cũng chứng ngọt nâng bị sai hay bị sai nó ế niên hình dây cực niên nó bảo thơm ai mình mơ lên thả ta lưu cái chữ thơ tầm nâng bị sai ấy trong tầm sâu trong sắp ấy không á mấy cái bệnh nhạc mình chấn cũng không có mấy không mấy riêng đâu thì anh chồng chồng ăn những nâng thế thì mới tôi cái nhát cái nhang thập đó miếng cha sợ bài anh tôi thập xuống vào đây đi ăn bây giờ bếp mút mòm nè xong tôi nhanh nhanh anh cũng không ăn thầm ăn bọc sài luôn dì ở sao chứ ọc ở đằng ấy ồ thầm ăn đừng so with you xong tốt đó nè an mà chịu khi thằng ấy tí đọc bốn khai cả cả đà này nâu mau mà phây môi cả lạc an mà đang chỉ trong lương ấy chứ lưu vanh chẳng nạ và vanh chẳng nạ vẫn là cái phát thị xa nô đó hỏi chứ cái thá ta bà vanh ca bà vanh với tổ an lưu thá vanh chẳng nìa vanh chẳng nìa chân dân anh đô là em mít của mình kích của chơi tỏ lại lần nữa nên bị bạc xóa hạ xa cho Sa-thu cùng với cha khắp ổng bất bò sát nhận nhuông bất thó trên nạ sát cho tí xa ká rạc nâng cho tí rộp án ở chơi chơi bất bẩn tố rộp bò xâm đại bất sang gà rết cho tự nhiên nào cho nát đại cùng với cha khắp ổng bất bò sát tự nâng bàn sát đạp âm bà mình ní xôm xa lạc tại bà nà sân chốc xôm rộng chăm sát đạp nơi tí ní nê bê càng cao càng cao tiết xôm một tư nơi bà sâu xuyên ní tốc chìa bê tệ cập phón xâm rạp chiệt khmái khám rạp chiệt cục chùm nón nâng cục xâm mai cá xôm bà rích bần tú rộ bò xâm đáy thật nơi chọc nông đung bà lông con khmái cục cục rút chìa âm tạ tô riêng tờ Nông ốc cao bốn châu chân nàm thầm mấy bà bây nì chiệt khám ái chân nàm chân lâu trái sạc bút sạc kỳ rạch bì bọn bàm rồi hốc sập bàm nê bê kháng mục ní xông bút bò rì sạch
nhôm nhiết bệ thọ cho rùm cho cỏ sáng bệ phút bạc đề má bệ ông trùng trùng bệ nói tóc bệm bày bài sáng bị thơ mò phụ nơi khôn ông vót trọc bèng chụp xó xó mùi rồi bệm bấy xong cách xâm rộng rộng khăn bố sàn chìa rít chết thê nịp lùng bình đại thách nơi ta mà đôi lâu tùm nốt cọp sử đối miên rịp rộp bệ kiện chún kháng cầu nị xó xó mô ha bệ sát thản bụng đã đồng co bệ phút bạc đề má nó xó chùm nuôn xám sập rạp đào xó xó nịp nóng mùi đàm lại bị bọn pram rối đồn là cả cho có sang bệ phút bạc đề má chia sẻ mạc cũng khăn điếm mùi rồi nẹ nó ba chờ bọn nơi khóa chùm nuôn một hay bạm bầy chmô rí ai mùi chmô mùi chmô rồi cho bà cháy chùm nuôn pram mùi rối đồn là cả cho chia sẻ mạc cũng nách hàng cáo miền khăn điếm bốn rồi chmô nó ba chờ bọn nơi khóa chùm nuôn bầy rối chmô tiệt khăn ông mùi chmô rồi cho bà cháy cỏ sáng chấm nuôn bà muối xài nà riêng rứ xa mạng nâng mùi rôi ha sắp đồn là đói lại bà sân bà phút thờ bò rì sạch nhốt nhiệt bà thó đại sạp hỏi miết giật thiết chỉ đạt lá tế khóa là tập hiếp thuần thiền nốt kỳ nét ca mạ ca sàng sóng nâng bác tu liêng bà kiền chún ôi phút thờ bò rì sạch ai châu ruông châu cỏ sáng chốt chia ốp bác nì xáy nông ca sàng sóng bà phút bà đề mà bà ông trùng tùng bọn đôi tóc bà bầy mẹt ní tám là tập hiệp nâng sật thiê thuần thiến bùng miến cầm nọt lời tầm nẹ tầm nông xa xua bà đồng biệt bửa đá rứ chô bà chạy cỏ sáng một cơ nẹ ca mà ca sàng sóng thí nhông bà đề cà rò nà à thma phiếp bà đề hạt đò mà kệch nô bà ní ân đề sắc bà nhá tám rì dạc sai tù rù sạp lấy sâu nó đọc pram pram mùi rôi học sập nâng pram rôi hà sập rứ sâu nó đọc phí pram mùi rôi học sập nâng pram rôi hà sập sâu nó ọ bạc cún nâng sâu nó ọ cún sâu nó ác nụ mô tiện nì chô ruông chô cỏ sáng bà phút bà đề mà bà ông trùng tùm bà đôi đọc bà bầy mẹt cực cực bà ông nâng cực cực nì xa thuộc xa thuộc bà thơ bò đề xa chẳng lại chỉ tí sức cả rạc nâng chỉ tí đọc mà đó cùng thuộc và mang chiếc vui mong một lý Phật Thầy Bồ Đề Sát chẳng lại tiếp tới bản tham đang trái sinh vật sắp đâm sật xá chỉ mũi đang cắm vào vị trí sai xâm lý Phật Phật Thầy Sát mà sai chánh thì bọt được vẹn thuốc xó xó mùi rối trảm bầy tới cắm vào vị trí được bọn dưới bàn chiếc cho một đầu tí bình chọc hành lúc tôi đã bọc cùng giống Phật Cà Rô Nà hòa hiếp sống lục hòn cái trắp vai bọc cùng nâng chấm rán phổ lý việc cha vì sao tận tri già rộng nơi Phật Thầy Bồ Đề Sát kia nhà sập đôi sự đấy ở lóc ở lại trong con nét sần chột để từ dưỡng sống san già thả nâng vơ một chuột kia xa chỉ thay vào lòng thiệt nơi ngày sài tám từ vì lìa nâng nó tỏ tài muốn thân mình chọc để tôi ra một cùng nhóm đẹp cả là mà hiếm sông nước nơi mà hát của sò lấy ra khó mà ra tận nạn đi khoai, rập kiện, nâng chún, châm thuộc, mô hát Phật Thầy Bồ Đề Sát mai khai mà đã chiếc nhiếp Phật Thọ, nâng tu chém Phật Đề Chiên Đại Chạc, có đôi chiếc nơi lớn sẽ còn lục trầm mũ, xông ban tu Phật Phật Cọp, nâng Phật Cọp, đôi nơi Phật Phật Thầy Bồ chẳng lại muốn Phật Cả, nâng xông bát chạm bầy, cứ ba nhát xông bát, vết chia xông bát, nâng lập biến là xông bát, cực cực bệ ông nâng cực cực kia công bày liên liệt lời khăn ác về nghĩ tu bệ bộng cùng nhóm bệ cà là hòa hiệp nô bản lý bệ thiên này các mô vị sai sẵn đầy bệ phút thờ sạc sá xôm lùm hòm cài tráp đa mạc sạc cả khoái bộng cùng lìa nâng xôm châm rán phổ lìa xôm ò bệ cùng nâng xôm ò cùng
sôm ác nụ mô tẹn nìa.